Na ovogodišnjem Međunarodnom festivalu televizijske minijature Press Vitez u Novom Sadu, novinari TV centara RTS-a osvojili su 4 glavne nagrade. Grand Prix festivala pripao je kolegiji iz TV centra Požarevac. U današnjoj emisiji upoznaćemo vas sa njim. Ovo je Novica Savić. Novica Savić, član dopisne redakcije iz Požarevca, novinarstvom se bavi punih 25 godina. Od prve velike ljubavi sporta, preko druge još veće muzike, otkrio je i treću koja će, potpuno neočekivano, ubrzo prerasti u životno, profesionalno opredeljenje. Ja sam svirao u jednom rock bendu, možda ga se ljudi sećaju, Pegaz. I 1987. godine kad je bend prestao sa radom, onda sam ja, da kažem, imao malo više slobodnog vremena i jednog dana čuo na Radio Požarevcu emisiju koja se zvala Mladi imaju reč. I prosto se zapitao, čekaj, mogu bi ja nešto tamo da radim, i otišao sam, pitao ljude koji su tamo bili, kolege Mileta Veljkovića, sada pokojnog, Vladu Vinkića, imali neki posao za mene i oni su rekli, pa dobro, ajde probaj da vidimo šta znaš. Ja sam počeo prvo u toj omladinskoj redakciji radeći upravo rubrike na temu rock'n'rolla, a 1992. godine sam prešao na RTS. Ipak, ni posao u Radio-televiziji Srbije nije ga u početku odvajao od bas gitare. Paralelno sa emisijom Ipak se okreće, kada su ga gledaoci već prepoznavali po autentičnim prilozima i načinu obraćanja, sa svojim bendom Delirium Tremens izdao je album 200 gradi čistog rock'n'rolla. U to vreme ja sam već bio, da kažemo, relativno poznat novinar RTS-a, jer sam radio emisiju Ipak se okreće. I onda je bilo ljudima u startu čudno kako sad novinar pa odjednom muzičar, i ja sam upravo za potrebe snimanja spota 1996. godine pustio bradu. Da me ljudi ne bi identifikovali sa televizijom. Međutim, eto, brada je ostala, a bend je među vremenu prestao da radi, a ja sam i dalje na RTS-u. Novica je tada zbog posla živeo u Beogradu, gde se usavršavao profesionalno u svakom smislu, što slučajno, što namerno. Mogu da kažem da mi je rad u redakciji Ipak se okreće mnogo pomogao, znači da izučim zanat dobro, naravno počeo od novinarskog zanata od Miodraga Popova, zatim od montažu od Nade Škondrić, snimateljski rad od Kolje Đuraškovića, Miće Uroševića, Bore Vukmirovića i tako dalje. Da, ja sam živeo na bulevaru Kralja Aleksandra, u stvari u ulici Vatroslava Jagića, to je jedna poprečna ulica koja izlazi prema Đeram pijaci. Onda sam se preselio na Zeleni venac. To je ugao Crnogorske, Jug Bogdanove i Gavrila Principa. I možda je zanimljivo da su ta Sava Mala, u njoj se stalno snimaju filmovi. Ja ne znam ko nije tamo snimao film, ali desilo se da je Goran Paskaljević snimao Bure baruta. Onu scenu kad Bogdan Diklić s onim automobilom izlazi pa ga udara valjda neki jugo. I sad Goranu Paskaljeviću je trebalo neko kontrasvetlo, tako da je postavio u moju sobu reflektor da bije ovako kroz prozor. Tako da, eto, to je bilo interesantno. Njegov vispren duh, talenat i znanje najbolje se iskazuju kroz specifičnu TV formu, reportažu, a televizijska reportaža jedan je od najsloženijih žanrova novinarskog TV izraza, jer je karakterišu tematska raznovrsnost i dubina, dramaturški i rediteljski izazovi, poseban stil snimanja i montaže. Otkud baš reportaža kao odabir? Kad me ljudi tako nešto pitaju, ja zaista ne znam da objasnim kako ja to radim. Meni je to, ajde sad ne mogu da kažem lako, ništa nije lako, ali prosto nekako ide mi to od ruke i mnogo mi je lakše da napravim reportažu nego da više se mučim oko jednog izveštaja informativnog nego oko reportaže. To je možda malo čudno, ali prosto meni je, ne znam, nekako ja razmišljam na taj način, u slikama. Osim toga, autor neminovno mora gledalištu preneti i emociju. Kako ovaj mladi čovek, koji je ujedno i autor, i novinar, i snimatelj, i reditelj, i montažer, pronalazi teme, nesvakidašnje priče i zanimljive ljude. Bez direktnog razgovora sa ljudima, bez sedenja sa ljudima, bez kontaktiranja, ako ćemo pravo i bez sedenja u kafani, nema prave informacije.
nema one životne informacije. Novica je dobitnik brojnih priznanja, a posljednja nagrada u nizu je Grand Prix ovogodišnjeg festivala Pres Vitez i u dokumentarnoj i u informativnoj kategoriji za reportažu Lale u stigu. Jedan od dokaza da ste u tipičnom banatskom selu je i ovaj prozor. On se zove Kibic Fenster. Čemu služi Kibic Fenster? On osim stakla, kao i svi drugi prozori napred, ima i stakla sa strane. Zašto? Da bi snaša koja sedi unutra mogla lepo vidjeti ko se sve kreće šorom. Uradio je do sada nekoliko stotina kratkih i dužih reportaža različitih žanrova, zbog kojih je ostvarenja posebno ponosan. Ima nešto što je meni lično veoma važno, a to je da sam uradio 8 emisija o Prvom svetskom ratu. I tu moram da naglasim veliku pomoć Saveza potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. godine, Gradskog odbora Požarevac i mog prijatelja Slavoljuba Stojedinovića, koji mi je u stvari pomogao da dođem do svih tih informacija za koje ljudi malo znaju. Novica Savić slobodno vreme provodi baveći se pecanjem, ali i uz porodicu. Kako na njegovo TV pojavljivanje reaguju 12-godišnji sin i 6-godišnja ćerka i koliko mu zapravo vremena ostaje za sebe i najdraže. Moja deca su potpuno oguglala na to što im je tata na televiziji, više ne obraćaju pažnju, čak i kad mom sinu, starijem, drugari kažu u školi: videli smo ti tatu na televiziji, kaže, ma daj, ajde, pustite to, jaka stvar. Pa dobro, viđem ja njih. Naravno da porodica trpi kad se radi ovaj posao, ali čovjek se prosto pomiri s tim i tako jednostavno mora da bude. Uostalom, sami smo sebi birali posao, pa sad niko nam ne brani da budemo neki činovnici. A sa druge strane, što se hobija tiče, muziku sam, nažalost, potpuno prestao da se bavim, što ne znači da možda neću u narednom periodu pokušati nešto, a pošto volim ribolov, trudim se da što češće idem, ali nažalost u poslednje vreme ni to mi baš ne uspeva da odem do Mlave, na kojoj inače najčešće pecam.